Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi pagi ini saya nak bercerita tentang electric properties. Okay. Electric properties, electric properties banyak cara untuk kita describe. One of them is frequency dependent. Okay. From frequency dependence, electric properties ni kita boleh describe dia punya mekanisme yang terlibat. Okay. Okay. Sebelum kita pergi kepada ni, saya nak pergi kepada basic lah. Basic. Jadi ni diceritakan juga oleh Eke Johnson. Kita akan fokus kepada mamak ni lah. Dr. Eke Johnson. Okay, so from daripada Eke Johnson ni, kita paper dia. Okay. So, kita pergi pada basic dia. So, diceritakan kat sini. Awal-awal lah kita dah cerita dah. Okay, kat sini assume kita ada metallic capacitor. Okay. Ada metallic capacitor dan kat sini ada bateri lah. So contohnya sini plate positif, ni plate negatif. So kat sini ada vacuum. So bila ada vacuum kat sini, maka automatik memang kita akan ada yang kita kata space charge ni, ataupun kita panggil interference polarization. Okay. So bila kat sini memang automatik akan ada interference polarization. Tapi bila mana kita letak medium di dalam dia, contohnya kita letakkan sample kita dalam dia, okay, sini negatif. So kat sini, bila masuk kat sini, kita akan ada satu lagi panggil bulk polarization. Okay. So benda tu di-describe oleh Eke Johnson dalam dia punya formula dia. Okay, induced charge equal to Q naught plus P. So ni daripada interference atau daripada space charge, ni daripada bulk, daripada komponen material. Cumanya satu benda lagi adalah tentang dalam bulk ni materi kita berbeza-beza. Dia ada banyak komponen lah. Ada yang crystalline, ada yang glass, ada yang conductor, semiconductor dan etc. Yang dalam ni banyak ada certain ada molecular dipole dan ada charge carrier. Okay. So kat sini dia ada satu perbahasan dengan banyaknya komponen-komponen tu, apa sebenarnya komponen yang contribute pada electric properties dalam kita punya sampel. Electric properties in term of electric constant and also the electric loss. So Johnson ni declare satu pendekatan yang kita pakai sebagai universal approach. Okay, so daripada bulk polarization ni, dia pakai satu pendekatan sebagai universal electric response. Okay. So boleh tengok dalam paper ni, dia claim okay, kat sini dia cerita. Okay, all structural form, maksudnya apa-apa structural form pun, crystal ke, polycrystalline ke, amorphous ke, all type of chemical bond, covalent ke, ionic, molecular, ataupun all type of polarizing species, dipole ke, neutron ke, ion ke, and also all geometric configuration. So benda ni kita boleh describe dia punya dia punya polarization mechanism dia. Okay, untuk apa sampel pun berdasarkan kepada many body approach. Okay, apa many body approach ni? Many body approach ni adalah kita melihat kepada dia punya trend dia increasing of frequency. Ni dia punya electric loss and electric constant in y-axis. X adalah dia punya log frequency. So dengan melihat kepada trend tu, kita akan boleh faham bahawa apa sebenarnya dominate material kita. Maksudnya apa spesies yang contribute to polarization dalam sampel kita. Okay. So kat sini ada banyak.
Okey. Macam mana dia boleh terfikirlah apa problem statement dia. Antaranya yang diceritakan adalah sebelum ni yang biasa orang tahu, kalau contohnya dalam berlaku polarization of electric properties ni, dia boleh jadi log. Kita ambil loss lah senang sikit. Okay. Biasanya orang akan nampak ada loss peak, akan ada peak sikit. Okay, nampak ada peak. So daripada loss peak ni dia akan identify, okay, ni maksudnya ada polarization daripada dipole. Okay. Okay, tapi problem dia adalah ada serta-serta sampel yang tak ada peak dia. Yang tak ada peak, contoh macam ni, tak ada peak. So dia nak apa sebenarnya sedang berlaku, maksudnya ada tak berlaku polarization. So benda ni lah yang didiscuss oleh Josh Cherry. So dia perkenalkan satu term yang disebut sebagai low frequency dispersion. Okay, daripada low frequency dispersion ni dia kategoriskan ada beberapa kategori material yang mana mungkin pertama sekali dia boleh jadi contohnya di sini okey, kalau contohnya flat dia kata sebagai dominated by lattice response. Maksudnya kalau kita nampak flat je result kita, maka disebut oleh lattice. Tapi kalau dipole dia akan ada, okey, dipole sini dia akan ada peak. Tapi kalau dia tak ada peak, maka kita kata mungkin dia sebagai Hawking charge. Maksudnya most charge carrier show strong dispersion. Okey, maksudnya kalau contohnya saya bagi contoh, ni banyak ni saya bagi contoh sikit je. Okay, kalau ada peak, kita boleh kata sampel tu adalah dipole dominated. Maksudnya mostly dipole yang akan contribute pada polarization. Tapi kalau contoh tak ada peak langsung, so tidak ada dispersion lah, dispersion jatuh. So kat sini kita boleh faham dia adalah siapa yang bertanggungjawab daripada polarization. It is mostly from the charge carrier. Okay, charge carrier ni banyaklah, boleh jadi ions, disekap dalam tu elektron. Also polaron pun may contribute kepada low frequency dispersion. So kalau pada mana-mana sampel yang tadi kita, maka boleh jadi dia adalah carrier dominated material. Tapi kena tengok juga maksudnya kita punya carrier tu ada ke tak, selain kita masukkan ke tak. Contohnya saya ni ada lithium, ada bismuth, so maksudnya memang ada. So kita boleh claim macam tu lah. Okay. So itu adalah antara dia punya finding dia. So kita boleh bagi tahu apa mekanisme yang terlibat dalam polarization dalam sampel kita berdasarkan kepada trend yang ada. Okay. Salah satu juga diperkenalkan adalah power law. Okay, power law ni apa? Okay. Kita tengok dalam dia punya sampel ni, so kita ni portfolio dia ni. Okay. So dalam portfolio dia, kita nampak ada dalam dipole and also dalam charge carrier, dia ada nilai n eksponen ni. So nilai n ni akan menentukan interpretation di sebalik kita kata apa yang sedang berlaku ketika frekuensi tu. Okey, dia ada ringkasan dia. Okey, contoh ni nampak ada ringkasan dia. Contohnya saya bagi contoh saya punya saya punya sampel lah sekejap. Okey ni. Okey, saya punya sampel nampak pelik kan? Dia tak ada peak langsung. Bila tak ada peak ni, kita boleh kata mungkin dia adalah carrier dominated material. Dan memang ada carrier lah, carrier yang banyak dalam sampel saya. Okay. So nampak dia ada macam ada satu trend panjang kat sini pada low frequency, dan nampak macam ada sedikit dia melencong sikit, jadi kurang dia punya dia punya kecerunan dia pada high frequency. So mungkin kita kata ada dua region lah. Tak apa, kita try access dulu. So lepas buat ni, kita akan nampak pada high frequency
Okey, nampak macam sampai sini ikut dia punya ni. Okey, so nampak pada slope dia adalah negatif 0.9934. Okey, so daripada situ apa yang kita nak buat? Okey, kita tengok paper ni. So tengok ke atas sekali. Okey, kita nampak dia punya correspondence dia adalah X, respons dia, dan respon dengan apa nama kita panggil frekuensi, and untuk low frekuensi dia N2 minus 1, untuk high frekuensi N1 minus 1. Okay. So kita buat log je sebenarnya. Kita boleh bayangkan kita buat log, and then kita akan dapat dia punya apa, kita punya slope lah. So slope saya adalah negatif 0.9. Okay. So kalau negatif 0.9 kita dapat slope, kita tentu slope itu negatif 0.9. Okay, and then dia beritahu tadi N2 minus 1 kan. N2 minus 1 saya dapat negatif 0.9. Okay, so positifan pergi sebelah, so N2 will be nearly zero. Nearly zero. So sebenarnya dia dah discard dah. Dalam paper ni dia dah discard. Okay, nampak sini. Saya boleh besarkan lah. Kalau okay, nampak low frequency depression, highly lossy response. Maksudnya banyak loss lah berlaku. N2 nak zero. Sama lah macam result saya nak zero. So dia kata interpretation ni sebab transport delimited untuk chemical process determine losses. So maksudnya apa yang buatkan loss tu adalah mostly sebab carrier lah, sebab transport sama ada ion ataupun elektron semua, ataupun polaron. So dia bukan disebabkan dipole, dia maybe sebab dipole punya pergerakan juga, configurational geometrical punya pergerakan. Tapi sebab kita dah tengok kita punya result, so kita punya sistem adalah carrier dominated dan memang masuk kita punya data. So kita boleh interpret apa yang sudah berlaku ketika itu adalah apa yang menyumbang pada relative constant of relative loss adalah our charge carrier. Okay, so boleh dia describe kat sini juga sebenarnya. Okay, LFT. So disebabkan oleh kita kata ionically conducting materials. So boleh describe beberapa ion lah yang berkontribut pada loss dan also dari constant. Okay, so untuk high frequency pula kita dapat berapa? So mungkin dia dia mungkin macam ni kot, ataupun sing-sing kita dapat 0.59 kita ambil 0.6 lah, negatif 0.6. Okay, so kalau N1, so N kita dapat negatif 0.6, so N1 minus 1 ikut negatif 0.6. So negatif 0.6 tambah 1 itu 0.4 N1. So N1 kita dapat dalam range 0.4. Okay, so kat sini dia discard. Kalau 0.6 dan 0.8 dia ada dia punya explain dia, tapi 0.4 tak jumpa. So tak jumpa ni, dia boleh pergi kepada satu lagi lah, mungkin boleh pergi kepada flat loss. Sebab dia describe juga flat loss ni kat sini, yang N nak menuju kepada 1. Okay, so boleh explore. Okay, kat sini juga dia diceritakan tentang ada dua komponen, iaitu fast and also slow response. Ada juga temperature dependence, and also contohnya diceritakan kalau charges dia akan temperature dependent also, tapi kalau macam dipole dia kurang lah, bergantung pada temperature. That's one of them. Boleh explore dalam electron stream versus electric response ni. Okay,
So itu saja. Assalamualaikum.